lamdam asigi maning tamba ngaknaba hotnabada thawaina pontha pikraba athauba singbu ningsingduna athauba singi numit Patriots Day pangthoktuna lamdam asigi miyamna athauba singi maphamda awangba thakta ikai khumnaba utli athauba singi numit asigi ayukta Imphal West District ke manung chanba ya school da laiba bir tikender jit ki yatapam oiriba hicham yaicham pata Chief Minister Yumnam Khemchana luchingduna athauba tikender jit ki maphamda ikai khumnaba uthi Manipur lengak na sinduna pangthokpa thauram aduda Chief Minister Council of Minister MLA sing lengak ki makok thongba official sing Manipur Police ke makok thongba officer singna tikender jit ki maphamda lai katuna ikai khumnaba uthi Tungda ahanba Manipur Rifles ke personnel singna Guard of Honor amadi gun salute piki ningsingba yabadi lising amaga chanipan marfutra mathoida lamdam asige maning tamba ngaknaba British ke mayokta lan hawi haiduna bir tikender jit amasung thangal general ngasigi numit asida matam aduki faidabung BT Park ta thauri yanduna hatkibaga loinana Manipur jail manungda athauba ahum amasu thauri yanduna hatkibani Manipur amasung Manipur ki wangmada laiba mafam yauna ngasi pangthokliba athauba singi numit Patriots Day ga mari lainana Chief Minister Yumnam Khemchana luchingduna Imphal gi Palace compound da laiba Thangal General gi temple da laishu katuna ikai khumna utkre Thauramadu da Minister MLA Civil amasung Police ki makok thongba official kaya su sarukyaki panbayabadi lishing ama chanipan marfudra mathoi gi Anglo Manipur warda Manipur na British ke makhutta maithira batungda August 18 da Bir Tikendra Jit amasung Thangal General anibu matam adugi British lengaki mayokta lan hobagi dama Imphal gi faidabungda hojikna BT Park hairaga khangnariba mafam asida fasi tawduna hatkibani Haiba numit asibu ningsingduna lamdam asigi miyamna mama laibak nungsibaki ihul makata na chelhanba ngamnaba amadi Manipur ki maning makha tamba kannaba hotnabada thawai katkiba athauba singbu ikai khumnaba utpa oina chahi khudingi Patriots Day gi thauram asi pangthokpani